warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Perbaikan. Kali ini saya akan membuat video tentang tutorial pengecatan ulang kusen pintu kayu yang berubah warna akibat faktor usia dan faktor cuaca. Oke guys, tanpa terlalu lama kita akan next video tutorial. Oke guys, ini adalah alat dan bahan yang saya gunakan untuk pengecatan ulang kusen pintu kayu. Yang pertama adalah thinner merek Super Quality. Yang kedua glitter merek Boyo special glitter furnish. Yang ketiga was. Yang keempat obeng untuk membuka glitternya. Yang kelima kain lap untuk mengelap. Yang keenam tempat untuk mencampur vernis dan glitternya. Oke guys, ini sekian alat dan bahan yang saya gunakan untuk pengecatan ulang kusen pintu kayu. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Oke guys, pertama kita buka dulu thinnernya. Kita simpan dan kita buka dulu glitternya. Setelah itu kita tuangkan glitter ke dalam tempatnya. Kita lap guys biar tidak jatuh ke lantai, dan kita campurkan thinner 1:1 ya guys, kira-kira cukup. Oke, setelah itu kita buka kuasnya guys. Berhubung kita ada alat untuk mengaduknya, kita pakai kuas saja, nggak apa-apa lah. Kita aduk sampai thinner dan vernisnya tercampur sampai rata. Oke, ini udah tercampur rata guys. Langsung kita ke media pengecatannya. Here we go.